Muhammad. Ini ada apa lu pagi-pagi masuk ke tempat juragan gua? Nggak tahu sakit acara, paham? Lantang lu. Bang, apa? Juragan gue bilang, yang tradisi dimakan zaman budaya asing sama abang lain. Masuk ke tempat juragan gedung sopan, jangan rame-rame bikin ngagetin. Sebelumnya saya mohon maaf Bang bila kate kedatangan ayah me Bang Juli ame orang tua beserta rombongan. Kurang enakin di hati saudara semuanya. Sebelumnya Bang ayah awalin kata assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tadi abang bilang budaya asing dibangga-banggain. Dari zaman dulu. Emang benar Bang, dari dulu sampai sekarang yang namanya budaya asing selalu dibangga-banggain. Tapi giliran budaya kita sendiri kagak pernah dilestariin. Kalau sekiranya kedatangan ayah me Bang Juli bikin ngagetin, ayah sekeluarga minta dimaafin. Lantang lu. Jelas. Jadi Bang Juli dan sang lagi mau minta maaf. Pantun dulu tolol. Lagi mau ngapain ya mari? Lu pantun. Lu bilang nama juragan lu. Kenapa? Ini baru bulan Juni tolol. Juli besok. Ini namanya Abang Juli. Itu tanggal. Bang Juli mau ngapain kemari? Hah? Yang pengen jelas pengen duduk di pelaminan. Bang, jauh-jauh ke rawa buaya. Tapi jauh ke rawa kemiri. Apaan sih semut? Pakai api. Takut sama semut. Takut panas. Bang, jauh-jauh ke rawa buaya, tapi jauh ke rawa kemiri. Nih, juragan gua kepengen tahu, kepengen tanya. Maksud Bang Juli datang kemari. Begitu? Ya. Bang, kalau emang jauhnya rawa buaya udah barang tentu jalannya bebatuan. Nih datang sama Bang Juli udah barang tentu ada maksud dan tujuan. Wah, jadi Bang Juli amanya Babe tujuan. Jelas. Tujuan apa kepengen tahu? Kalau bukan lantaran si bidadari, kagak bakal nanti Bang Juli berlari-lari. Kalau bukan lantaran Mpok Depi, nih kagak bakal nanti Bang Juli datang kemari. Lantaran siapa? Mpok Depi. Lu Mpok Depi siapa lu? Maksudnya? Di sini nih Mpok Depi banyak. Lu Mpok Depi siapa? Nama aslinya Bang. Yang jelas lu. Depi Nopelita. Depi Nopelita. Ah, yang bener lu. Oh, bener. Bener. Bapaknya siapa? Nama bapaknya Bang. Nah. Bapak Gustiadi. Bapak Gustiadi. Bapak Ipung. Yadi. Bingung namanya ribet-ribet. Oh, iya, ini anak juragan lu. Nih. Dibilangin sama Bang Juli. Kenapa? Kagak salah Bang Juli beli lemari. Terus? Tapi rusak kuncinya. Jadi? Kagak salah Bang Juli datang kemari, tapi saya juragan gudang punya. Begitu. Pulang. Kalau lemari kagak ada kuncinya buru-buru ini pagi abang gantiin. Kalau bicaranya kok Depi udah ada punya. Kalau Bang Juli demen sampai mau ngalangin. Wah, ngotot Bang Juli. Cintanya mantap di sini. Di kampung dia nggak ada perawan. Cabe-cabean banyak. Emang mentoknya di kampung sini. Wah, ngotot. Bekeras. Lu bilangin nama lu. Kenapa? Di sini jangankan perawan. Nenek-nenek lu colek berurusan. Ame lu. Sama lakinya tolol. Pulang lu. Oh, gak pulang begitu aja. Lu ngotot. Kalau nggak ngotot nggak dibayar. Aduh. Bayaran 3,5 masih beneran. Biar bisa duduk di pelaminan. Bang Juli ngotot. Jelas. Laki kali gue bilangin nama lu. Jangan duduk datangnya musiman. Besok bulan Asyura. Nih, kalau Bang Juli pengen banget, lu juragan gue Pujawara. Baik. Hei. Kelapa hijau ditusuk berarti lihat perahu lurus jalannya. Udah banyak jago kejematan di dia. Udah, cukup. Banyak dikit bayaran sama. Gitu. Punya tanam-tanaman sawi badan berasnya habis main cangkul. Belum sempurna ngaku anak Betawi kalau kagak bisa main pukul. Bang, kalau mau tahu dalam merah, lu kudu tahu nama ikan semanan. Kalau mau tahu nama Jawa, rek, digus sedikit buka permainan. Coba lu lawan lu Hah? Oh gue? Kasih juragan gue masuk, gue duduk di pelaminan. Kagak gampang begitu aja. Wah, bocah kecil ngomong pegangan. Megangin, pegangan lu kata Bos. Pinggir! Ogah! Oh, ogah lu. Sakit, Bang. Gampar beneran. Lu jangan gampar-gampar gua aja. Kenapa? Gua baba lu PA. Jangan ngomong-ngomong. Di sini doang anak bisa gamparin bapak. Di sini doang. Yang itu doang anak bisa gamparin bapak. Malah kasih jajan lu. Ya, lu kagak gua anterin pulang lu. Minggir. Gokah, kalau bilangin sama juragan lu baik juragan lu balik. Ini hari balik, ntar malam balik kalau juragan gua udah boleh masuk dalam. Kagak bisa. Emang apa? Oh, jadi juragan lu kemarin peduk di bangku pelaminan. Iya. Bangkunya gua tebang. Oh, hebat. Gua pindah ke ambal. Ambalnya gua golong. Gua pindah ke ubin. Ubinnya gua papak. Buset, kira ya. Biarin gua lapar. Gua pindah ke kamar. Gue ikut. Mau ngapain lu anak ini? Dia mau ngikutin, Mbak, yang lo digamparin mulu. Lagi juga kenapa, Mbak? Gue juga kesel punya bapaknya dia. Pertama kemarin remedial, ulangan di HP, gue mintain token nama guru, token listrik diminta. Oh. Lu nya aja, PA. Kenapa emang? Gue bilang token, gue isi token pulsa. Ya kan dia lagi dibikin ulangan, Mbak. Elah. Gimana? Gimana jadi? Sekarang jangan main kekerasan, kita main kepintaran. Ya jelas, kalau ngajakin gue main kepintaran. Iya. Ya percuma gue lulusan 5 SD. Banyak banget 5 SD. Biarin. Cuman orang cuma 3 lu 5. Saking pinternya lu. Biarin. Terus? Sekarang gue tanya sama lu. Kenapa? Bentar lagi lebaran haji. Ya jelas. Nah, lu sekolah dong. Ya jelas sekolah. Tamat. Iya. Adek kebo 10. Ya. Lompat 1. Tinggal berapa? Ada kebo berapa? 10. 10. Iya. Loncat 1. Iya. Ya sisa 9 lah. Ya, sekolah lu nggak tamat, PA. Bang, anak kecil juga tahu. Kebo berapa? 10 dikurang 1. 9. Ya 9. Lu besok belajar sama dia lu sama-sama PA. Kebo 10. Iya. Lompat 1. Jelas. Tinggal berapa? Ya sisa 9 lah. Tinggal 10. Lah, kok dia bisa tinggal 10? Ya, kapan lompatnya di situ juga? Ya masa gua kalah sama anak gua? Gua tanya sama lu, bicara kebo. Iya. Gua tanya sama lu nih. Ada kebo 5. Iya. Pak Ustadz seret 2. Terus? Sisa berapa tuh kebo? Kebo 5. Iya jelas. Pak Ustadz seret 2. Iya jelas. Ya, sisa 3. Bego. Buset. Ya jelas sisa 5 lah. Bagaimana 5? Kan Pak Ustadz seretnya dia bukan kebo. Berantem aja. Hei, Jakarta tempatnya macet, Terus? ban kosong di dalam celincing. Iya. Gue liatin muka juragan lu pucat, pasti dia lagi nahan kencing. Juragan lu ganteng-ganteng, tuh kan ingat ganteng banget tuh. Dari mana gantengnya? Ya tuh kalau lihat dari samping kayak Aliando. Dari depan? Dari depan nih, dari depan tuh lu lihat tuh senyum bang, senyum dikit bang. Oh, senyum deh lu. Cakep udah kayak Barry Prima. Oh begitu? Iya. Hei, rukut kampung Seruni, anak palmerah di dalam gua. Iya. Aturan gua takut jadi berani lantaran di mana ada pacar gua. Mana pacar lu? Laki-laki bego. Gimana lu? Lu jangan begitu sama si Rana Lewu. Bukan. Oh. Ini jangan pakai lama-lama dah. Emang duit gua pasang dadu pukul tong-tong gue cermai. Iya. Di hantu juga pengen dadu ketok tong-tong rame-rame. Pas. Ayo lu pukul, gua pukul. Pukul. Sak, tak, tak, ti. Ayo. Tuh, ini ada nih. Ayo. Nah, ayo. Lagi. Gimana? Nih. Ayo. Ayo. Mana coba? Tuh. Makan aku dua satu tangan, Mbak. Jadi dua tangan. Lu nggak usah tahu sekarang gua. Sakit. Pulang-pulang bonyok, mama bisa marah. Ada gimana? Ayo. Buat. Ayo nih. Nih. Tuh. Ayo. Nih. Ya coba. Nah. Ayo. Mas. Sini. Kagak mandi ya? Kagak mandi kan gua semua nemenin lu. Tahu lu. Ayo terusin. Terus. Ayo. Buat nih. Balas sini. Tuh. Nih. Ayo. Nih. Aduh. Nggak kelihatan banget nih gimana kelihatan nih. Terus. Nih tuh. Jangan dong. Ayo. Rentak. Ya coba. Terus. Nah. Ayo. Terus. Ayo. Terus. Yes. Ayo mau kemana terus? Jangan pukul. Yes. Ayo. Buset apa? Wah, iseng lu. Kenapa? Main-main jangan pakai kaki. Semangat. Ayo. Bes. Ah, kelamaan. Apa sih? Kenapa? Ini bayaran berapa? 200. 200. Murid cepet ya. Pinggang gue encok. Apa kapan lagi anak banting baba? Kalah lu. Ini hari jangan pakai lama-lama. Kenapa? Yang pertama pantang buat gue banyak bicara. Yang kedua gue kagak pengen lihat besan gue ngedumel lantaran lu ngomongnya lama. Balik. Galak lu. Jelas. Jagoan Bang Jul udah kalah, lu mau ngapain lagi? Masih ada gue. Jawara lu. Lu belum tahu siapa gue. Siapa lu? Kalau kata pemadam kebakaran, pantang pulang sebelum rumah terbakar. Tolol habis. Udah pulang. Moga pulang begitu aja. Oh, Bang Juli ngotot pengen nikah di mari. Jelas. Lu jangan main nganteng-nganteng orang nikah aja lu. Terus. Lu tahu apa artinya nikah? Nikah terdiri dari 5 huruf kata N-I-K-A-H. Ya bener. Iya. Nah, gua tanyain satu-satu huruf. Kenapa? Nah, dari huruf N. Apaan huruf N? Nilai-nilai dalam keagamaan Islam. I. Ikatan suami istri. Nah, K. Kita doakan biar menjadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Nah, A-nya. Antara doa dan air mata selalu tercurah. Tumben pintar lu. Nah, terakhir H. Ah, nanya mulu. Bego. Emang H terakhir tolong. Capek. Jangan pakai lama-lama. Kenapa? Lu tahu kalau ini sarung dari pinggang. Oh, marah lo. Lapar tolong. Gue juga lapar bego. Terus tuannya bagaimana ini hari? Bang Haji nyiapin nasi di dalam. Nasi kotak. Nasi basi. Kayak burung lapet. Terus tuannya bagaimana? Bang! Kenapa? Lari-lari di siang hari. Kembang hitam belum tentu mati. Jadi, gue di pojokan masjid. Gue jongkok diri. Gue jongkok diri. Cuma berantem sama gue cari. Berak lu. Tahu lu. Ya, lu jongkok diri kayak wariso. Wariso. Apa wariso? Sapi yang viral. Pretest sembunyi hitam dipasang buat penerang. Ini hari jangan banyak cerita yang penting siapa yang menang. Diam. Diam. Ngomong amat kita punya ngomong. Lu lagi makan monyet. Ada musik-musikan. Apa mau bol? Nah. Bas. Curang lu. Marah. Hah? Buka celana. Bentar siang main lagi bego. Sayang baju kotor. Hei. Dia ada kerjaannya bego. Mahal. Bes, jas, bes, ah. Buat. Bacok. Bacok. Bisa gak tuh? Lu jangan sombong lu. Lu bisa gak? Ini kampung apa namanya? Flamboyan. Di kampung Flamboyan lu jangan sombong. Noh, Bang Haji. Kenapa? Dia akan golok ular. Pegang. Dicatek tolong. Berapa golok? Satu. Sombong lu. Nih, lu tuh golok. Andai kata si golok loncat. Gue main depan jagain. Tanggung jawab lu. Kelas. Pemutar pada. Anjing dua golok tolol. Pulang. Pesan terakhir buat ini lawan. Enggak ada. Enggak ada. Iya. Bener. Hah. Bas. Bas. Hai. Lagi. Ini aja pakai lama-lama dah, gue minta paling jago jedokin di sini. Masih ada gue. Jadi maksa dulu. Ya jelas. Di sini pantun udah banyak. Bang, orang hitam bang tempel koyo. Berantem yuk. Kau ini bertiga. Gimana bang? Apaan lu? Cara pertama udah saya turutin, tapi saya sama tuan Raja Muda udah belum masuk dalam. Lu Mas Gabang itu udah perawan anak kampung sini. Bang, saya tahu yang namanya orang mati lu kudu sholatin. Jangan lupa lu kirimin doa. Tadi berantem syarat pertama dia penuhin, tapi pas syarat yang kedua. Sebutin bang. Angkala kata juragan gua ngelawan pakai baju hitam, pergi jauh ke pasar Keranji. Nih, tidak gua kakak pengen. Bang Juli cuma jalan berantem, tapi kudu bisa mengaji. Bang, potong kayu pakai gergaji, gergajinya kudu ditajemin. Bertahun-tahun anak juragan saya bisa ngaji nih lagu sikilnya bang dengerin. Allahumma shalli wa sallim. Allahumma salli wa sallim wa zid wa zid. وأنعم وتفضل وبارك بجلالك وكمالك على بين عبادك وأصراف عبادك أسعد العرب والعجم وإمام طيبة والحرام ومنبع العلم والحلم والحكمة والحكم أبي القاسم سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم ذي الشرفين يا ربي وكرما.